Hello guys. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano i-open yung link ng ShrinkMe at saka ng Linkvertise. So, syempre, una, punta tayo dito sa post. Post ko about sa PBA token na nirelease ko. So, yan. Punta kayo dyan, then hanapin nyo yung link. Ito yung link. Yan, link. Copy nyo lang to. Select, then Control-C sa keyboard para makopy. Then, new tab. Control-V para ma-paste. I-remove lang natin itong mga unnecessary spaces kagaya nito. So, remove lang natin. Ito pa. Ito pa. Then, pag nagganyan na, click nyo lang enter. So, wait lang natin. Hanggang sa mapunta tayo dito. To ShrinkMe. Pag punta natin dito, wait natin lumabas yung captcha dito. So, ayan, lumabas yung captcha. So, check lang natin to. Pag may nag-appear na tab, i-close nyo lang. And close. Then, pag may ganito rin, close nyo lang din. Click ulit to. And, close nyo ulit yan pag may nag-appear na tab. And, check. And, ngayon, dito naman, titignan nyo lang kung ano yung nakasulat dito. Close lang to. Titignan nyo lang kung ano yung nakasulat dito. Then, nahanapin nyo dito sa mga pictures. So, ito, nandito bicycle. So, bicycle. Click natin. Ito, pa-click nyo lang lahat nung nakikita nyo bicycle. Then, click. Then, after nyo maklik yung mga bicycle. So, verify. Then, pag na-check, click yung tunti nyo na. Yan, close lang ito nag-appear na tab. Ayan, nandito na tayo. Yan, click to verify. Yan, antay lang natin matapos itong timer na to. Pag may lumabas na ads na ganito, ito, makikita nyo nito may X, so click nyo lang yung X na yan. Then, click continue. Yan, continue ulit. Continue nyo lang ulit. Pag may lumabas ulit na ganito, close nyo lang. Yan, may X dito. So, click natin yan. Then, click ulit natin to continue. Yan, may lumabas na tab, close nyo lang. And, click generate link. Close nyo lang ulit yung tab na to. Click ulit natin itong generate link. Pag may lumabas ulit na ganito, close nyo lang ulit yan. Then, click nyo ulit yung generate link. Then, wait lang ulit natin yung timer na matapos. Yan. Then, pagtapos yung timer, click natin itong go to URL. Click. Yan. Mapupunta ulit tayo sa ganito, which is, antay ulit natin matapos yung timer. Siguro, konting pasensya lang dito guys kasi marami talaga siyang timer, marami siyang ads. So, pag nag-zero, scroll down, scroll nyo lang, then makikita nyo itong net link. Click nyo to. Yan. May lumabas na ad, so, click nyo to X dito. Mag-appear yung tab, close nyo lang ulit, X, then get link. Pag may lumabas na tab, close nyo lang ulit. Yan. So, pakita nyo, napunta tayo dito sa Linkvertise. So, ayan, dito, maraming nahirapan dito. Kasi sabi nila, pabalik-balik daw. So, may kita nyo naman dito. Tingnan nyo itong text dito. Yan, makikita nyo yung text dito. Na mag-iiba yan. So, click nyo lang itong get PBA to SMAP. So, click. Pansinin nyo ito mamaya kasi mag-iiba ito. So, get PBA to SMAP. Then, wait nyo itong timer. Wait nyo itong timer na matapos. Then, click natin itong get PBA to SMAP. Then, minsan may mga lumalabas dito na ads. So, ang gagawin nyo lang doon, click nyo lang yung I'm interested.
click nyo ng I'm interested, then pagka-click nyo ng I'm interested, pag may nag-appear na tab, wait nyo for 10 seconds, tsaka nyo i-close. Then makikita nyo sa baba, makikita kayo dito sa banda sa baba, I have already completed the setup ata yun. So, since wala naman sa atin nag-appear, click lang natin to open. Mapupunta ulit tayo sa shrink me. Dapat sa shrink me na tayo mapupunta. Pag napunta na tayo dyan, close nyo lang itong link vertex na tab. So, close. Yan, napunta na ba? Nandito tayo ulit sa shrink me. So, gawin lang ulit. Katulad nung una, close lang natin yung mga ads. So, close ulit natin to. And click natin to para mag-check. So, may nag-appear na tab, close. And click ulit. Hanggang sa mag-check yan. So, crosswalks. Hanapin nyo yung crosswalks. So, since wala naman tayo nakita nitong crosswalk, so, skip lang natin. So, close mo natin to. Skip mo natin to. Skip. Yan to, traffic lights naman. So, click natin traffic light. Yan. Then, verify. Yan. Click here to continue ulit. O, close na ulit yung tab. Click here to continue. Close ulit yung tab. Yan, yan, mag-loading na. Click to verify. Then wait ulit for the timer to end. Yan, continue. Continue. Same process lang katulad sa ginawa natin kanina. So, yan, close lang natin to. Continue. Generate link. Then wait ulit sa timer. Siguro maging patient lang sa timers and sa mga ads kasi marami talaga yan. Go to URL. Then, wait lang ulit natin yung timer na matapos. Minsan nakadepende rin sa bilis ng internet niyan. So, pag na-zero, scroll lang, then click that link, close yung nag-appear na tab, that link, close lang ulit, then napunta ulit tayo sa link vertex. Ito na ulit. So, ayan, ito yung sinasabi nila, bumabalik daw sa ganito. So, nakita nyo naman yung nandito, iba na yung nakasulat. Yung kanina, or on random letters lang, so ito na ngayon, iba na. So, click nyo lang itong PBA token ulit. Ayan. Antay nyo lang ulit. Minsan sa iba, umaabot siya ng 1 hour. 1 hour yung timer. Siguro wait nyo na lang yun. Kasi hindi ko rin sure bakit naging ganun na si link vertex. Dati hindi naman. So, yan. Get nyo lang. Basta antay nyo lang matapos yung timer na yan. So, get PBA token. Click, and continue open. Papunta ulit tayo sa shrink me. Shrink me na ulit. So, close ulit natin itong link vertex na tab. Close para hindi tayo malito. So, ayan. I am not a robot. Close lang. Close. Check. And motorcycle. So, close lang natin. Ito. Click natin motorcycles. Motorcycle lang. Then, click next. So, bicycle. Close lang. Ito natin bicycle. So, verify. Then, click here to continue. Then, close lang natin itong tab ulit. Click to verify. Wait lang ulit yung timer. So, continue. Continue. Then, ulit, continue. Generate link. So, wait lang ulit sa timer na matapos. Then, go to URL. Then, wait ulit natin yung timer na matapos. Minsan, pag
Humihinto yung timer na yan. So, antayin nyo na lang kasi siguro mabagal yung internet nyo. So, yun. Ads. Close nyo lang. May X dito. Close nyo lang. X. Yan. Scroll. Click get link. Close yung tab na mag-a-appear. Yan. So, ayan. Napunta ulit tayo sa link advertise. So, ayan. Nakita nyo. Galing ulit yung lumabas. Pero, iba ulit yung nakasulat dito. And dito, iba na rin. So, pinutin yan. Click yan. Click nyo itong get 0403. Yan. Antayin nyo ulit matapos yung timer. Then, get. Click open. Then yan, napunta ulit tayo sa shrink me. So, kuklose nyo lang ulit itong link advertise na. Yan, close nyo lang ulit. Then, I'm not a robot. Close lang. Close. I'm not a robot. Click here to continue. Close lang. Click here to continue. Close nyo ulit. Pag may nag-appear na tab. Then, click to verify. Wait ulit. Na matapos yung timer. Continue. Then, click ulit sa continue. Click continue. Generate link. Wait lang ulit natin. Yan, then go to URL na. Yan. So, mapupunta ulit tayo dito. Wait lang ulit natin yung timer. Yan, then pag nag-zero, scroll. Net link. So, close lang to, yung tab na to. Net link. Close ulit yung tab. Then, yan na. So, ayun na, nasa Mediafire na tayo. Mediafire. Diba? Nakita nyo. Dahil lang kadali man, download. Siguro, konting pasensya lang. So, click nyo itong download. Then, pag may nag-appear na tab, close nyo lang yan. Then, tapos na. So, na-download na. Pag nagkanto, so, gagawin nyo lang. Punta lang kayo dito, then, click settings, then privacy and security, then security, itong no protection, click nyo lang yan, then turn off nyo muna, then balik kayo dito, reload nyo lang, wait nyo matapos yung timer, then click ulit sa download. Pag may nag-appear ulit na window, close nyo lang. Antayin nyo ulit mag-download. So, yan. Natapos na. Pag hindi nyo pa rin na-download, try nyo i-off yung antivirus nyo para ma-download nyo. So, ayan na yung na-download natin. Sana mag-gets nyo yung tutorial na to. And if may tanong kayo, pwede kayong mag-comment dito sa post ko. Try kong masagot kung kaya ko. So, ayun lang. Salamat.